24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas di noticia. Awe 21 di augustus, un felis djaweps. Y kore ku semper, a nos tin tur e noticianan di mas importante, relevante y ku ta toca nos sigur sigur. Nos tin hopi noticia local, tambe internacional. Y awe laga nos pasa di bias aki pa nos titularnan. Tin preocupacion riba movecion y presencia di Merca su barconan di guera den Caribe. Y tambe Edgar Vrolijk ta entrega un mocion pa pasa 100% di e kwijtschelding pa studiantenan cu a termina nan estudio bim Aruba bek. Y tambe parlamentario Evelyn Wever-Croes ta papia tocante cu gobierno di Aruba mester tin mas respet pa parlamento di Aruba. Tambe nos ta bai wak parlamentario Sivinger ku ta papia tokante falta di vishon i liderazgo den industria kultural. I demas notisia nos ta bai tin tambe den internashonal diferente notisianan interesante entre otro presidente Nicolas Maduro a manda un mensahe desafiante pa Merka. Tambe na no na Israel a kuminsá promé fase di su atake planiá riba Gaza. I tambe na nos hermana isla Kòrsou tabata tin un kaso lamentabel unda ku un atrako a resultá fatal. Nos bai tin tambe notisianan di deporte pa loke ta trata beisbòl. Di Little, Little League World Series. Tambe nos ta bai tin nos noticia educativo y positivo. Primeramente quiero recordar bo cu hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y tambe pa bo tin un tranquilidad pa bo mes y bo famia sin preocupacion. Wak pa bo seguronan ta na orde. Y New India Assurance ta cla pa asisti bo cu tur informacionnan cu bo ta bai tin mester pa cu esaki. Y Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi awe. Nan tin un gym grandi, nobo, mashinnan nobo y lesnan den grupo cu hopi energia. Y tambe Subway tin shete sucursal caminda bo por pasa na cualkier di nan y busca bo pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura. Y situa na Playa Linda Resort bo ta haña Garden Fresh, caminda tambe bo por haña breakfast, lunch y dinner seca nan for di nuebe di mainta te ocho or di anochi. Nan tin entre otro wrapnan saludabel, bowl, salada y smoothies. Pasa nan na Garden Fresh of Laga nan deliver e papo. Y tambe pa un koffie geroost aki mes na Aruba, Coffee Break, situa na final di Caya Grandi, tin esaki pa bo. Pasa na Coffee Break y busca bo koffie fresco fresco. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y tambe ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar, creando conexion. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia local. Parlamentario Xiomara Maduro a bin cu e punto di preocupacion cu tin den e awanan di Caribe. Ta trata aki di presencia di barconan di guera di Merca hopi cerca di nos. Laga nos tende. E pregunta di mas importante y relevante cu tin pueblo di Aruba preocupa ta e situacion cu ta pasando na Venezuela. E presencia di Merca cu su barconan, e noticianan cu nos ta haya ariba tur tipo di foro internacional, social media, ta trece dilanti cu tin un situacion cu cada dia ta escala na Venezuela. Y señor Presidente, anos aki na Aruba, awe den e sala aki, Mi no a scucha ainda un hende expresa esey, pero señor Presidente mi ta kere si y mi kier pidi sigur Minister President pa ora cu e contesta pregunta si e por contesta e preguntanan aki prome paso di berdad e ta un preocupacion hopi grandi y sinta eynan hopi ta e ciudadanonan cu a puntra con ta para cu Venezuela. Paso kada bes e kos ki ta eskalá. I mas ku klaro, señor presidente, e pregunta ta, Hulanda a informá minister president ariba esaki? Paso mi sa sigur, ora ku ta trata di e kosnan internashonal, tin un narativa ku tin ku wòrdu hibá. I p'esei e ora einan e pregunta ta, kiko Hulanda ta informando nos ariba e asuntu aki ku ta pasando na Venezuela? Kiko ta e plan di contingencia na Aruba? So, señor Presidente, banda di e hecho di placa, importante tambe ta bida di hende, y mi no ta papia solamente di hendenan cu ta akinan, pero tambe di e consecuencia cu por tin cu hendenan masalmente lo bini Aruba, paso ya caba ta e caso caminda cu tin hopi personanan cu a bin Aruba, nan a keda ilegal, Nan ta bini pa locual cu ta e siguridad cu Aruba ta brinda nan, pero señor Presidente nos tur sa tambe Aruba no ta crece mas den tamaño y p'esey ta hopi importante pa nos sa tambe. Kiko ta pasa ku lokual ku ta bira si ta bin un situashon di refugiadonan na Aruba? Kon ta atendé ku esei? Banda di esa ku tin diferente barkonan di guera den awa teritorial di Karibe, no ta mira ku ta prepará i informá siudadanonan di pais Aruba di loke ta pasando. Banda di e parti kinan tambe kon ta prepará siudadanonan na pais Aruba, paso manera ku nos ta ruak un eskalashon ta di un rato pa otro. I mas aun nos ta hopi serka di Venezuela i no lubidá Akinan tambe tin hopi hende di desendensia venezolano ku ta hopi preokupá na e momentonan aki i ta wak e diskushonnan ta tuma lugá aki den halsamentu di bos, pero ken ta halsa bos pa puntra kon a para ku e arubianonan den e situashon aki ku ta presentá? Señor Presidente, i tambe nos a papia ku hermana isla Kòrsou, ku hermana isla Boneiru ariba e asuntu kinan, pero dikon nos no ta skucha nada di esaki den nos medianan akinan? Dikon gobièrnu di Aruba no ta komunikando nada? M'a skucha tres ora kada un minister papia. Ni minister di Relashon di Reino no a papia ariba e asuntu kinan. El a papia di vleermuis. Ku tur respet, señor presidente, Hillary koop un rato, pero esaki ta algo ku ta doodserieus. I mi kier a pidi un biaha mas pa haya kontesta adelantá di dje. Nos a pasa di biaha aki pa un press conference di Prome Minister Mike Eman papiando tocante di e tema aki. Di hopi aña pasá kaba den kual Reino Holandes ku Kustwacht tambe ta tuma un postura asina, Fransia ta tum'é den e mesun área di Karibe aki i Merka tambe ku su fòl hopi aña kaba presente na nos islanan a tuma e paso aki hopi aña pasá kaba. Tambe den e sentido ei nos ta pidi nos komunidat keda ku tòg un sentido di trankilidat si tin kualkier motibu ku esaki lo por ta bai den un otro direkshon. Nos ta monitoreando kontinuamente i nos lo tei pa duna nos komunidat informashon ariba kon nos ta mira pa kada momento e análisis di lokual ta sosodiendo. Prome Minister sigur felizmente Presidente Maduro tambe a anuncia cu lo ebuta un cantidad di militar den e costa di Venezuela. Awor aki nos tambe tin embahada Venezolano aki riba nos riba na Aruba. Tin algun mensahe cu a wordo transmiti na e embahada pa gobierno di Aruba of esaki no tin niun relacion ainda cu Venezuela den e caso aki? Ta bon pa nos corda cu relacionnan exterior ta un tema segun statuut ku ta responsabilidat di Reino Holandes. E ta lokual nos ta yama na Holandes un koninkrijksaangelegenheid. Nos tin un bon eksperensia si, ku apesar ku e ta un koninkrijksaangelegenheid ku nos tin hopi oportunidat pa duna nos pensamentonan riba e aksento ku ta pone den relashonnan eksterior, foral den region. Asina tin momento ku tin e regionale ambasadeurskonferensie, hopi bes nan ta bin Aruba of nan ta na Kòrsou. Dus i ora ku nos tin kualkier deseo pa mobilisá un maneho den direkshon di kualkier pais den region, nos tin akseso na embahadornan di Reino i nan ta trata nos meskos ku si e minister president di Hulanda yama, semper mi a sinti e tipo di akseso ei tambe i kolaborashon ei. Pero na momento di ku tin kualkier tenshon, nos mester ta un tiki mas kouteloso i un tiki mas reservá komo Aruba den kuanto nos mes ta bai drenta e liñanan di komunikashon pasobra kualkier mal komprendimentu por kondusí na situashonnan ku bo no kier. Anto e ora ei bo ta palabrá mas kla ku e liña di komunikashon lo ta pa lokual ta trata buitenlandse zaken pa kuminsá. Na e nivel mas haltu ku ta e minister di Buitenlandse Zaken. I na Aruba nos a palabrá di minister Rand ku minister president lo ta esun ku ta tene nos komunidat informá di e situashon aki i kiko ta e pasonan ku nos ta tumando, kon nos ta monitoreando e situashon i kon nos ta den kontakto ku instansianan ku ta tene nos na altura di e situashon. Preocupacionnan di parlamentarionan un rato pasa n'e besloten. Anto ta hopi atento pa e situacion, hopi pregunta tambe, hopi al caso pa locual ta trata si diferente scenario tuma lugar con prepara Aruba ta. Logicamente nos no por specula riba scenarionan pasobra Merca a bisa hopi cla cu esaki ta un proyecto cu un cierto meta hopi concreto y nos por purba analisa hopi cos rond di dje, pero nos tin cu tum'e, manera ta bisa, na e balor di locual ta wordo bisa na e momentonan aki. Pero a contempla den Parlamento hunto cu e parlamentarionan, mi por bisa cu aki aya por ta tin un tipo momentonan di politica cu semper ta keda, pero mi a sinti across the board den tur fraccion Un atencion sincero pa e situacion y tambe un apoyo sincero pa gobierno por tuma e liderazgo pa cana y guia pais Aruba door di e situacion aki. Señor Paraflek. Kiko tos gobierno ta haciendo actualmente pa evita cu Merca saca un travel advisory pa cu e mercano no bini e area aki? Na e momentonan aki no tin ningun indicacion cu esey ta bay tuma luga. Merca cada bes cu a sali te awo pafo a bisa cu e meta di e barconan cu ta biyendo ta specificamente pa mehora of perfekshoná, renforsá e kombatimentu di droga i no ta pa eskalá den kualkier otro direkshon. Esei ta e puntonan ku Merka kontinuamente a trese padilanti tambe. Un preokupashon tòg ku tin aktualmente ta ku si e empase entre Venezuela ku Merka lo tin un lo afektá nos turismo. Lógikamente si bo tin situashonnan asina esei Pa nos ta importante na na momentonan asina pa bo tene na kuenta ku nos tin ku evitá ku nos ta bai drenta den un spekulashon ku por bai pinta senarionan ku no ta na e momentonan aki riba mesa. Nos ta preferá tambe pa Base di informacion cu nos tin, informa boso tambe bon si di kico nos ta haciendo, con nos ta monitoreando y cu nos ta hopi riba dje pa sa ki ta pasando, pero den momentonan aki no tin ningun motibo pa specula den e direccionnan cu ta trece inquietud pa nos comunidad. Minister, e monitoreo, locual ta bay ta constante y cada biaha si tin algo importante, como Minister Presidente ta bay informa e comunidad tambe, ta bay bin na prensa pa mantene trankilidad di e pueblo o alenta e pueblo? Esey ta sigur y nos tin e compromiso ey tambe cu Conseho di Minister cu ta hopi pendiente di e trabounan cu nos ta bay haciendo den e siguiente oranan. Nos tin Parlamento cu ta pendiente di nos y logicamente prensa y nos comunidad y nos lo tey cada rato pa si tin cualkier inquietud. Pero mi ke termina si pa duna nos comunidad toch e sintido cu pa locual nos tin ariba mesa na informacion den e momento aki no tin motibo pa nos tin un inquietud. Logicamente nos tur ta mira tur lokual ta pasa den mundu i esei ta parti di kon nos gemoed ta tambe pa lokual ta trata e sintido di trankilidat ku nos kada un por tin den e mundu aki. Pero pa e kaso konkreto aki mi ta kere ku nos no tin ningun indikashon di otro di lokual a wòrdu anunsiá ku e ta ku ta un fortifikashon di e presensia merikano ku ta algu manera mi a menshoná kaba ku Hulanda ta hasi ku forsa militar, Fransia ta hasi el'e, Merka kaba tin e fòl hopi aña kaba. Den e sentido ei nos ta kere ku nos tin niun motibu pa pensa. ku e ta algu otro ku lokual Merka den un forma konsistente ta bisando ku e ta. Minister, permitimi un pregunta mas con respecto ayer nos a haye den un noticiero e parti ta e preocupacion di e comunidad e parte di alimento mirando cu Merca ta un proveedor grandi di alimento pa Aruba e y ya nan ta hayando locual ta e restriccion di diferente supermercado conservando ta alimento por si ta bin un guera preparando esey ta algo cu kisas como minister por manda un mensahe pa loke ta e doño di supermarket no adelanta kisas un situacion cu ainda no a sucede. Of pa e komunidat ta mas trankil ku kisas e preis ta bai subi, anto e tur e kos ta bin tras di otro, no? Sí, nos manera ku nos a analisá awe mainta un biaha mas despues tambe di a tuma kontakto ku tur e instansianan internashonal, nos no ta mira n'e momentonan aki ku lokual Merka a anunsiá ta algu otro ku e fortifikashon pa kombatí narkotráfiko i den sentido ei pa akoplá esaki na un inkietut mas grandi no ta lokual den momentonan aki nos ta kere ku nos komunidat mester preokupá riba dje. Pero manera nos a bisa nos lo keda tene nos hendenan informá pero mi no ta kere ku ta nesesario den e momento aki pa pensa ariba e tipo di manera ta yama na holandes bevoorrading ei. Ok. Miembronan di prensa, danki. Sigur esaki ta palabra di Prome Minister di Pais Aruba, señor Mike Eman. Tata Prome Minister señor Mike Eman papiando tocante e situacion actual cu ta e barconan di guera den Caribe y den su palabranan mes manera cu el a menciona No tin ningun motibo pa speculá, no tin ningun motibo pa tin inkietud, no tin indicacion di nada otro cu no ta e presencia mericano pa renforsá e area contra narcotraficantenan. Se ta ta e palabranan di Prome Minister Mike Eman. Varios ta tin e press conference live caminda cu bo nos tur por a scucha. Y tata tin diferente preguntanan haci dor di prensa pa nos Prome Minister Mike Eman. Mi ta ripiti loke cu el a bisa, no tin ningun motibo pa specula, no tin ningun motibo pa tin inquietud, no tin indicacion di nada otro cu no ta e presencia Mericano pa renforsa e area contra narcotraficacion. Kedando den mesun tema, nos tambe ta tin hopi bista ariba e noticianan internacional tocante di esaki. Presidente Nicolas Maduro a manda un mensahe desafiante na Merca despues di e despliegue militar aki den Caribe. Maduro a bisa cu Venezuela tin e capacidad pa defende su teritorio y cu ningun imperio Lo no toca su suelo sagrado. El a ordená manera nos sa mas di 4.5 miyon militante pa activá y colaborá cu vigilancia. Mientras tanto, Merca a anunciá cu nan ta prepará pa usa tur e medio necesario pa stop traficacion di droga y a desplegá tres barco cu 4.000 soldat den awanan Caribe. Maduro a compará su lucha cu David kontra Goliat. I el a bisa ku Venezuela lo keda na pas, pero semper kla pa defendé su mes. Gobièrnu venezolano a rechasá e akusashon di narkotrafikashon di parti di Merka i ta atvertí ku e menasa ta pone e situashon mas den peliger, ta pone e pas den peliger i e stabilidat di e region tambe. Por una parte, el presidente de Venezuela, como bien lo decías, minimizó lo que calificó como amenazas a la paz, pero por otra tomó medidas y anunció el despliegue de 4.5 millones de milicianos a lo largo y ancho del territorio nacional, eh, pues aseguró que ningún imperio va a tocar el suelo sagrado de la patria. Así lo dijo el jefe de Estado luego de que trascendiera, eh, según la agencia eh, Reuters, eh, que tres destructores de la Marina estadounidense con unos 4.000 militares estarían pues acercándose a las costas de Venezuela al límite de la zona marítima venezolana. Es coordinación porque nuestros mares, nuestros cielos y nuestras tierras las defendemos nosotros, las liberamos nosotros, las vigilamos y las patrullamos nosotros. Ningún imperio va a venir a tocar suelo sagrado de Venezuela, ni debería tocar suelo sagrado de Sudamérica, ningún imperio del mundo. Más nunca imperios Con su planta insolente Tocando tierra sagrada de Bolívar Ya es bastante humillación que haya bases militares estadounidenses en tierra colombiana. Bastante humillación a la tierra que Bolívar dio todos sus sacrificios. Tabata palabranan di presidente Nicolas Maduro di Venezuela. Manera sa menciona nos di 90 grado lo queda Wowo habri pa ku e notisianan aki, notisianan tanto lokal, pasobra ta toka nos, klaro, i esunnan internashonal tambe, i na kualkier momento ku nos haña un update, nos lo trese esaki pa boso. Laga nos kontinuá ku mas notisia lokal. Manera nos sa tambe ayer den parlamento a keda trata e presupuesto supletorio y diferente parlamentarionan tabata tin varios pregunta. Y un di mocionnan cu parlamentario Edgar Vrolijk a presenta ta e kwijtscheiding pa e studiantenan cu ta bay studia den exterior y cu a caba y cu kier bin bek Aruba. Moshon number dos awe, señor presidente, ta un moshon ku mi a skucha hopi papia, pero tiki ta aktua, señor presidente. Den pasado a bin un moshon kaba di 50%, el a wòrdu apliká, despues el a verwater, mi amigo pariba nan, mi ex minister a manda el na 35, pero nan la keda, señor presidente. Awe nos ta wak hopi hóben, nos ta papia ku hóbennan, pasobra ami no mester biaha bai Hulanda pa papia ku hóben, señor presidente. Nos ta hasi diferente meeting ku nan, señor presidente, for di Aruba mi ta kombersá ku studiantenan, señor presidente, mi ta kombersá ku ex studiantenan kinan, señor presidente, i nos mester buska manera pa yuda. I awe mi a bin pa trata di yuda, señor presidente. Nos tin un lei, señor presidente, si un lei di kwijtschelding, esnan ku sa di dje sa, ku e tin su normativanan. E tin su criterianan pa bo yega na 35%. Naturalmente ta bisa bo si bo di bai banco prome, so bo tin un paga e resto completo, señor presidente. Awe mi ke wak ken ta para pa e studiantenan ka caba, ken ta para pa esunnan cu ke bin bek, señor presidente. Nos ta papia di trece nos yunan di tera, señor presidente. Den e proporcion aki, señor presidente, mi ta pidi pa aplica e landsverordening completamente, manera debe ser su criterianan, señor presidente, pero no pa 35%. Si bo cumplié, 100% di descuento, señor presidente. Asina ey nos ta traha. Tin placa, señor presidente? Placa no por te motibo, señor presidente. Nos ta hari, awor mi kier babo pone e prueba di tabla. So, ami si a scucha e homber chikito. E mucha cu kier su su extra placa, señor presidente, nan por grita ki nan kier. Shete aña, ocho aña. I do no ta worry cu boso politica di awa dushi. Mi no ta worry cu boso politica di awa dushi, pero ami si ke wayu di tera na den funcion, señor presidente. Dicon e ta zona pret? Pa loke ta trata e negosiashonnan ku Hulanda, lider di frakshon di mep Evelyn Wever-Croes ta indiká ku e ta un tema ku parlamento ta siego di dje i no ta tende práktikamente nada riba e negosiashonnan di Rijkswet. Señor Presidente, negosiashon ku Hulanda, otro tema ku nos no ta tende práktikamente nada di dje. Nos sa ku Staatssecretaris a bin Aruba i nos a tende solamente di proyektonan ku eigenlijk nos a laga den pipeline kla kaba. Loke ta e akuerdo di borgstelling MKB ta algu ku na aña 2023 nos a kumsa traha riba dje. Aña pasá aprel nan a bisa nos ku nan ta bai publiká e areglo, e akuerdo, anto despues nan ta bai hasi e enkuestanan den e merkado ku stakeholders kual nan a hasi i e areglo lo a bini na vigor un di yanüari 2025. E no a logra pero nan a sigurá nos ku e lo bin pronto i mi ta kontentu di mira ku el a bira un realidat. Meskos ta konta p'e proyekto di archivo i sklavitut. Pero señor presidente, e esensia mes, loke tur hende kier sa, unda nos ta pará ku negosiashonnan ku Hulanda? Unda nos ta pará ku e tema di Rijkswet? I señor presidente, pakiko mi ta insistí? Pasobra awor mas ku nunka ta hopi importante pa negoshá esaki bon na nivel di gobernantenan. E mester wòrdu hopi bon negoshá, señor presidente, pasobra si e no wòrdu bon negoshá, nos ta haya algu ku ta bai perhudiká Aruba i no yuda Aruba, señor presidente. Dia ku Hulanda a bin ku eksigensia pa un Rijkswet, señor presidente, e sirkunstansianan di nos pais tabata total, totalmente diferente. Tabata sinku aña pasá, sinku aña i piko pasá. Nos tabata lomba kontra muraya. Dos di kada tres adulto na Aruba ta depende di gobierno pa salario, pa subsidio di salario, pa fase pa esnan ku a pèrdè trabou, sosten finansiero pa empresanan mediano i chikito, pa pakete di kuminda, nos no tabata tin un opshon. Ademas, nos no tabata sa kon lihé nos ta bai rekuperá. I e di dos sirkunstansia ku tabata ful diferente tempu ya kompará ku awor, ta ku e tempu ya no tabata tin konfiansa den e maneho finansiero di e pais aki. So, lamentablemente, e gobièrnu promé ku nos a redoblá e debe ku a kousa supervishon finansiero. Parlamentario Stephanie Sievinger ta duna di konosé ku tin un rapòrt ku Land Aruba a paga pa hasi un investigashon riba e kultura. Sinembargo, e gobièrnu anterior no a saka e rapòrt aki. Dikon? Parlamentario Stephanie Sievinger ta amplia. A saka e rapòrt kompleto, un rapòrt ku Land Aruba paga, no? Den e rapòrt ki dikon no a sak'el? Dikon nos no a saka e rapòrt ki na lus di dia? Pasobra e nòmber tabata esun di minister aktual, unda ku a kuestioná su maneho por kompleto. A trese dilanti ku e falta di vishon i liderazgo tabata tin e industria kultural na na suela, kompletamente destruí. Nos ke bin papia awe di kultura, pero kultura no ta solamente bai baila na Deragai. E ta tambe tuma akshon den departamentonan i kumpli ku lokual ta nesesario pa e industria bai dilanti. Señora Baebaber, pa e industria bai dilanti bo tin ku kumpli ku un maneho responsabel ku e rapòrt ta saka ku esaki no a wòrdu hasi. A puntra ki ta e solushonnan ku nos tin ku trese dilanti. Algun di e solushonnan, sobre todo, pero ami ta pensa e solushon mas grandi ku nos pais tin awor aki, e solushon na tur nos retonan ta revertí e desaster ku bosonan a laga atras. Si ta bai tin kambio den maneho di otorgashon di tereno, inkluyendo mas o ménos esunnan ku m'a menshoná, nos sa ku tabata tin un rapòrt for di binti 2002 eigenlijk, unda ku tabata konsehá pa un puntensysteem. Nos tin un FIFO systeem ku tampoko nos no ta mira ku ta kompletamente funshonando. Dus lo kier puntra si tin algun ideanan of dialogonan na mesa pa bin ku un sistema diferente. Kiko lo pasa tambe ku mas o menos mas di mil terenonan ku ya a wordo midí, esakinan a wordo pagá, nan ta kompletamente kla na dep i ainda no tin idea di si lo kuminsá otorgá nan bèk na pueblo, si lo kuminsá ku e proseso aki. Tempo di Minister di Cultura mas rapport a wordo haci, cu Land Aruba tambe a paga pa nan y tampoco no a sali na cla. So mi lo kier puntra Minister si e rapportnan aki lo wak luz di dia. Mi ta kere ya caba via Parlamento por a mira cu mi a pidi pa nan, pero mi kier puntra un biaha mas pa pueblo ta consciente di cu ta tres rapport, awor aki nos tin un. Y si Minister lo por a divulga esakinan. Tabata parlamentario Stephanie Sievinger. Y si bo ta sinti ke bista cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, corda pasa na Optica Moderna, unda cu tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Y haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, ta bo tarheta di compras local. Nos ta bay un break, pero ora nos bin back, Nos tin noticianan internacional. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter. Y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak, for di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas. Na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. E laga nos bai pa un noticia di nos hermana Isla Kòrsou. Varios polis den e área di Caracas Byweg a atende ku kaso di atrako ku resultado fatal. Na momento ku un dama agente polisial tabata na restaurant na Caracas Byweg, algun hòmber a kore yega pa kometé un atrako nèt e momento ei. E agente polisial femenino a hasi uso di su arma leglamentario i a lòs tiro, den kual un di sospechosonan a resultá heridá, miéntras e otro sospechoso a kai i no tabata duna señal di bida mas. Mesora e dama a yama sentral di polis pa asistensia di mas unidat. Na yegada di ambulans no por a hasi nada mas pa e sospechoso aki i a pidi presensia di dòkter i polis. E área ta será e área será ta bastante grandi en búskeda di e otro sospechoso mientras ku departamento di TFO ta hasiendo investigashon relashoná ku e kaso den su totalidat. E dama polis mes a keda den shòk, lógikamente, despues di a tuma nota kon direpente sin imaginá el a haña su mes enbolbí den un situashon asina. Pas Na restonan i forsa di e famianan di e difunto. Den mas noticia internacional, Israel a cuminsa prome fase di su atake planea riba Gaza, segun vocero militar di Israel. Ayera djaranson, Israel a inicia operacionnan preliminar rond di Gaza, cu trupanan di IDF ta sigura cu periferia y ta molivisa Mobilisá 60 mil reservista pa un kampaña militar ekstenso. E operashon ta sigui kasi dos aña di konflikto inisiá pa atakenan di Hamas riba shete di òktober 2023, ku Netanyahu ta dirigí pa kòrta e liñanan di tempu pa derotá Hamas. Ta antisipá ku e ofensiva lo desplasá míles di palestinonan meimei di e skarsedat severo di kuminda, Miéntras ku e israelitanan ta enfrentando un bahada den moral di nan soldatnan i ta pidi pa reklutamentu militar mas amplio. Vosero militar Effie Defrin a deklará, Nos lo hasi nos máksimo esfuerso pa no hasi daño na e rehennan. Asina aki enfatisando uso di inteligensia pa protehá nan meimei di negosiashonnan di rehen kontinuo i preshon riba Hamas. E plannan di Israel Pa amplia e bringamentu i tuma e siudat di Gaza a lanta protesta internashonal i tambe oposishon doméstiko. Krus Kòrá a bira e último bos pa kondená e plan aki, yamando esaki intolerabel. E agensia humanitario di Nashonnan Uní a atvertí ku e plan israelí pa ekspandé operashonnan militar na Gaza lo tin un impakto humanitario horibel riba e poblashon ku ya kaba ta agotá. Laga nos bai pa noticia na Tailandia. Prome minister suspendi di Thailand ta testifica tocante un yamada di telefon cu por kite for di funcion. E prome minister suspendi di Thailand Paetongtarn Shinawatra a testifiká den korte riba akusashonnan di no a defendé su pais debidamente den un yamada ku e eks lider di Cambodia, Hun Sen, tokante un disputa na frontera. E Korte Konstitushonal lo dikta mañan si Paetongtarn mester wòrdu retirá for di funshon pa motibu di e yamada filtrá den kual el a dirigí su mes na Hun Sen komo tio i a referí na un komandante militar tailandes komo su oponente. Si e wòrdu destituí, Paetongtarn lo bira e di tres Shinawatra pa wòrdu retirá komo prome minister prome ku tempu, despues di su tata, Thaksin, i tanta Yingluck, reflehando un bataya polítiko kontinuo entre e klan Shinawatra i e elit konservatorio. I den otro notisia, laga nos pasa pa e konosido hues Frank Caprio ku a fayesé na edat di 88 aña despues di a lucha largo kontra kanser di pankrias. Stima pa su kompashon, pa su humildat i su kreensia den bondat di hende, e hues Frank Caprio a toka bida di miyones di hende pa medio di su trabou den korte i mas aya. Su kaluroso karakter, humor i bondat a laga un marka inolvidabel riba tur e hendenan ku a konosé. E lo ser rekordá no solamente manera un hues respetá, sino tambe manera un esposo, un tata, welo, bisawelo i amigo fiel. Su legado ta biba den tur e akto di bondat inspirativo di kual vários di nan nos por mira nan ariba medionan sosial kon e ta tene hopi piedat di esnan ku ta yega dilanti su korte. I sigur, nos tur por siña for di dje pa trese un tiki mas kompashon den mundo. And finally tonight, the judge with a heart of gold. He was the compassionate courtroom judge seen by millions, whose rulings changed so many lives for the better. I think 9:59 is close enough to 10. Matters dismissed. Thank you. For 40 years, Judge Frank Caprio would hear cases from his Providence, Rhode Island bench, along the way earning the reputation as America's nicest judge. In that location, it's like mad lights. I was confused. In your lane of traffic, there's a green light. In the other lane of traffic, which is not your lane, there's a, a red arrow. See, I knew he had a great argument. he came in well prepared today. Guilty or not guilty? What do you say? Guilty. Guilty. In later years, his hit TV show, Caught in Providence, put his humor and heart on full display. Late today, his family sharing, Judge Caprio passed away at the age of 88 following a courageous battle with pancreatic cancer. Judge Caprio would often say he wasn't always so compassionate. His first day on the bench, his father proudly watching on. The young judge was tough on a mother of four who hadn't paid her parking tickets, and that didn't sit well with his father. He said, Frank, she had four kids. Now suppose she can't feed the kids tonight if she paid those tickets. She has no, she doesn't have a car. She can't drive them to school. What are you doing? You weren't brought up that way. The moment would change the course of his life and so many others. My first day on the court set the tone of my judgeship of over 30 years. After that, I took everybody's personal situation into consideration. The king of second chances. I di otro notisia, manera nos sa e horkan Erin ku a pasa a kousa koriente peligroso i olanan peligroso na hopi parti di e kostanan di Merka, Bahamas. Pero um, nos atenshon ta riba otro sistema tropikal nobo ku ta formando mientras ku nos ta drentando den e pik di temporada di horkan ku lo ta den e próksimo 4 pa 6 siman. Si forma uh, un siguiente horkan, esaki lo yama Fernand. Hurricane Erin is a powerful storm perched right on the doorstep of the southeastern U.S., but it's the ones right behind it that already have our attention. Confidence is high that Erin will not make a landfall in the U.S., but rather make a glancing blow, pushing a few feet of storm surge and huge waves up to 15 to 20 feet in some locations onto East Coast beaches. But we are far from being in the clear when it comes to landfalls in the U.S. There is a train of tropical waves lined up in the Atlantic all the way to the coast of Africa, like planes lining up on final approach. A couple of them are already showing signs of organizing into the next tropical storm or hurricane. The National Hurricane Center gives the wave behind Erin a better than even chance of getting the next name on the list, which is Fernand. It's following right in Aaron's wake, so we'll have to watch it closely for impacts in the northern Caribbean, including Puerto Rico, again this weekend. Behind that, we have a system that just moved off of Africa that is already getting attention. Things are heating up quickly in the tropics as we head into the peak of hurricane season, which is the next four to six weeks. Asina mes tambe nos lo ta hopi pendiente mirando e noticianan aki hopi di cerca pa loke ta trata e weer. Pasobra manera nos a menciona, den e siguiente 4 pa 6 siman nos ta awor aki drentando e piek di temporada di horcan. Laga nos continua cu mas noticia local. E lider di fraccion di PPA, Otmar Oduber, tambe tabata den parlamento tratando e presupuesto supletorio y el a haci diferente preguntanan na gobierno di Aruba. Cu lo tin fondonan e shen miyon di surplus den momentonan aki. Minister a papia di yega na un deposito regeling pa e placa tey keto bay, señor Presidente. Sin embargo, nos tin un cantidad di remedinan, señor Presidente, cu keto bay no ta wordo cubri pa e e ciudadanonan akinan na Aruba, señor Presidente. Nos a haya keho di esaki, nos a haya hopi preguntanan riba dje, señor Presidente, caminda cu ciudadanonan ta bisa cu keto bay nan ta bay botikanan, señor Presidente, y nan no ta haya, den e caso aki, nan remedi. Mi ta papia akinan pa nos menciona nomber di bia, señor Presidente, cu ta e remedinan mas usual. Sa Salatan, señor Presidente, cu ta pa presion di wowo. Mayoria di nos pensionadonan, señor Presidente, tur ta yega botica, nan tin cu paga p'e na e momentonan aki, señor Presidente. Corvisal, Covisil, señor Presidente, no ta wordo cubri. Daflon no ta wordo cubri, señor Presidente. Esei ta pa circulacion di nos grandinan. Es esomeprazol, señor Presidente, tampoco ta wordo cubri. Loke mi ke bisa, señor Presidente, nos por keda papia henter dia. Señor Presidente, si bo a priminti nos grandinan cu bo ta pone e lista completo bek. Señor Presidente, si AZV na e momentonan aki tin shen miyon di surplus, kico ta costa abo como gobierno, señor Presidente, pa bisa y instrui AZV cu nos ta cumpli cu nos compromiso na pueblo? E director di AZV, esun cu ta sinta den e comision cu ta disdi si bo ta bira adicto of no e remedio, señor Presidente, no a bay eleccion. Nan no a bay papia cu e pueblo. Nan no a scucha e dolornan di pueblo, señor Presidente. Bo a priminti, mi ta wak señor Eman sinta einan, mi ta wak señora Wyatt-Ralph como minister, bo sa cana cas pa cas, mescos cu mi persona, mescos cu segun mi tur hende den e sala aki, señor Presidente, y nos no a bisa nan cu nos ta bay duna nan un tiki di e remedinan, of un par di e remedinan, of hopi di e remedinan, señor Presidente. Nos a bisa nan nos ta bay duna nan tur nan remedinan bek. Pasobra no ta culpa di un hende grandi cu e mester e remedinan aki, ante e otro hende grandi cu si ta worde cubri no tin cu paga, señor Presidente. Ta mescos cu nos no a priminti cu nos ta bay duna 250 florin awe, anto na januari nos ta bay duna un par di nan doshen. No, señor Presidente. Señor Eman, nos a priminti nan 700 florin. Anto e tempo ey nos a sali ora nos a gana eleccion, señor Eman, y nos a bisa nan cu nos ta bay duna nan e den shen dia. Anto mi ta kere, señor Eman, cu nos a bisa nan djis pa un promesa politico. Mi no ta kere, señor Eman, cu bo a bisa nan djis pasobra bo ker a gana nan voto, señor Presidente. Mi no ta kere cu señor Eman a sali afo pasobra e no ta kere cu ta husto pa e pensionado di berdad haya 700 florin, señor Presidente. I p'esei awe mi ta bole hasi un yamada na su persona, no hunga ku e sentimento di nos grandinan. No pasobra bo kier ta den un gobièrnu do bo partnersnan no kier pa bo duna e 700 florin aki, señor presidente. Esei tabata lider di fraccion di PPA Otmar Oduber. Y actualmente Aruba ta den un situacion caminda varios persona indocumentá ta sin trabou y Minister Arthur Dowers ta indica siguientemente riba e maneho cu gabinete avp Futuro ta hibando pa loke ta trata e situacion aki. Loke ku nos a mira e ultimo periodo ku bo ta haña hopi petishon pa personanan ku ta di low skill labor, dus hendenan pa hasi housekeeping, e tipo di trabounan ei, i nos konsepto ta ku tin hopi di e personanan ei na e momento aki na Aruba i sin dokumento i sin trabou. I nos a pone awor aki e oportunidat ku nan por tuma e persona aki den servisio. Nos a bisa tambe ku nos ta bai evaluá despues di e promé luna nos ta evaluá e proseso. Ke men na e momento aki nos ta laga e proseso kana su kaminda. Nos ta. evaluá despues di fin di luna kinan i basá riba esei nos lo mira kon ta adeptá adaptá e maneho troe. Pero e punto di salida ta en todo kaso ku bo kier perkurá pa tin sufisiente trahadó na Aruba, bo tin ku tambe pa sufisiente hende òf pa tur hende ku ta biba i traha na Aruba nan ta den e proseso aki di un forma legal i ku nan ta kontribuí tambe na e por lo menos e obligashonnan fiskal ku kada un di nos tin segun nan nan forsa. Nos tambe bo sa ta brindando e servisio tambe na Dimas entre kuater pa ocho di anochi kaminda ku ta registrá personanan ku no tin di nan ku bèrdat tin un dunador di trabou pero no ta traha na e momento òf ta traha sòri pero ku no tin un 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 firma anto nos ta haña hendenan ku ta bisa bo bisa tende ki bo sa mi ta trahando pero nan no ke firma pa mi nos ta haña hendenan ku ta bisa tambe mi ta buskando trabou mi no paña trabou nos ta haña hende lokal tambe ku ta Bisa bo nan ta buska trabou, ke menos mester hasi un bon análisis i un bon balanse, pasobra idea no ta pa bo djis habri habri kaminda pa trese tur hende di bafó i laga hende ku ta kinan keda keda sin haña trabou. Nos ta spera ku tur hende lo kooperá ku nos den e proseso. Ta un proseso ku nos ta hasi konhuntamente ku e kon ta bisa ku e gremionan i nos lo evaluá i na momento ku nos ta sinti ku ya e preshon ta bira grandi sierto kaminda nos ta kooperá. E idea ta tambe ta pa nos. Oumentá e kantidat di hende ku bo drenta merkado laboral pasobra bo ta kòrda ta tin un grupo grandi di hende ku tabata tin ferbòt, ta tin un prohibishon pa traha, nan tur ta bini liber awor pa bai merkado laboral tambe. Kimen nos mester duna e chèns tambe pa den e periodo ki si nan prosesá nan permiso nan ta liber, nan por solisitá por drenta merkado. Loke mi ta hasi un apelashon riba e dunador di trabou ta pa presentá na e momento ki un un job fair, bini afó bisa tende ki nos ta buskando hende. Anto ora bo tin chèns ku den e periodo ei hendenan ku ta kinan kaba ku por por ta no tin un trahadó di trabou i no sa tampoko ku hende ta buskando trabou òf buskando trahadó por yega mèld einan i asina bo paña trahadó lokal. Nos mester hasi un esfuerso na e momento aki grandi konhuntamente ku otro pa nos resolvé un problema ku a krea over di un periodo largu. Nos no mester bai na e momento aki por ba krea un easy way out. E no ta fásil pa niun di nos, pero nos tin konfiansa i nos ta traha di buena fe i di konfiansa ku otro i nos ta spera tambe ku esei ta e proseso ku lo wòrdu hibá i ku nos na final por konta tambe ku ku tur hende ta parti di e proseso. Tabata Minister di Husticia Arthur Dowers. E laga nos pasa pa un noticia local deportivo cu tambe a la vez ta positivo. Aruba ta elimina un di e favoritonan den e Little League World Series aki. Ayer anochi Aruba gana 3-0 den e Volunteer Stadium repleto di hende, incluyendo nos fanaticada di Aruba mes. Un combinacion di picheo. Eh, tin Arnold Marta y Jeter Feliciana cu a breka ofensiva di Hapon. Y ta bon pa remarca cu e picheo di ambos tabata hopi bon. Pero den e di cinco inning, lo inesperado a pasa ora cu Diliano Raven, cu un corredor na base y Emerson Mercado, ta dal dos home run tras di otro pa asina duna Aruba e ventaha di tres cero. Anthony Santos, Emerson Mercado, Diliano Raven y Prince Kingsale a dal hit pa Aruba. Aruba Little League lo hunga awe djaweps kontra Venezuela den e semifinal di International Bracket den e Little League World Series 2025 na Williamsport, Pennsylvania. E ta prome biaha ku Aruba Little League ta yega asina leu y e wega lo ta di tres or di atardi y por mira esaki via ESPN. Y algo tambe ku nos a tira bista tambe ku ta ta echt hopi leuk y ta positivo pa comparti cu bosonan ta pa a mira um, nan ta eigenlijk esnan cu ta nara e wega, no? Sí, sí, nan tabata nara e wega di, eh, di na ESPN con nan a haña pastechi pa nan purba y pa nan come. Nan a haña esaki di un di e mama di e hungadornan y Ken no gusta un pastechi? Tur hende gusta un pastechi. Ke men obviamente nan a haña pa purba i nan a gust'é masha hopi mes i nan mes ta bisa i rekonosé ku e mama a hasi e pastechinan aki ku masha hopi amor mes pasobra e tabata hopi dushi. E laga nos pasa pa nos notisia edukativo titulá Cuanto biaha Leonardo da Vinci mester a pasa su cuashi pa pinta Mona Lisa? Awo, obviamente, ningun hende sa exactamente cuanto biaha Leonardo da Vinci mester a pasa su cuashi pa por a pinta Mona Lisa. Pero el a usa e tecnica yama sfumato. Esaki ta un tecnica caminda ta pone hopi Manera kapmento fini fini di pintura ku ta kasi imposibel pa konta kada uno individualmente. Kada biaha ku el a pasa e kuashi tabata asina chikitu, algun ta asta midi solamente algun milimeter, mas chikitu ku e kabes di un hangua. Dus asina hopi Leonardo a pasa pa por a pinta e kuadro i klaro el a tuma mas o ménos un kuato kuatro aña agregando kada kapa chikito tresiendo e kara di Mona Lisa poko poko na bida. Investigadornan ku a usa rayonan X a deskubrí ku e pintura a ser konstruí ku mas di 30 kapa di pintura, loke ta señalá ku seguramente el a usa mas di 12 mion pintá di kuashi e kapanan ei, e 12 mion pasá. Pa por a kaba ku e obra maestro aki. Asina ku ainda nos no sa e numero eksakto, pero e Mona Lisa ta sin duda e resultado di miyones di touchnan kuidadoso i kasi invisibel den man di Leonardo da Vinci. Interesante, no? Laga nos pasa pa nos notisia positivo, esta Cy Blatchley su mishon pa uni hende pa medio di músika en bibo. Pa Cy Blatchley, mi sa nomber bon? Sí. Alias Sichai, no, Sai Chai, sorry. E goso di músika live en bibo ta tur kos. Desde 2004 el a konstruí Chai Wallace for di un stand chikito enfoká riba salud, Pa awor un senario di gira stimá na festivalnan di Reino Uní manera entre otro Shambhala i Green Man, konosí pa defendé artistanan emergente i krea espasio inspirativo i inklusivo. Segun ku e esena di músika grassroots ta enfrentá retonan kresiente, ku 78 festival di Reino Uní pèrdí na 2024, Bletchley ta lansa Grassroots Rising, un sosiedat nobo di benefisio pa komunidat. Respaldá pa un kampaña di crowdfunding e luna aki, e proyekto tin komo meta pa uni festivalnan independiente pa un evento kolaborativo na 2026 pa asina redusí gastunan i fortalesé e esena. Pa Bletchley, tur kos ta bini bèk na poder di músika. Músika ta un idioma universal, e ta bisa. Bo por ekspresá asina tantu atraves di dje i e ta un forma asombroso di komunikashon i edukashon. Pero e por duna asina tantu alegria tambe ku e por desaroyá bo alma, kual ta realmente di loke se trata, asina el a ekspresá. Y algo cu seguramente ta keda hopi importante ta pa nos por tin tranquilidad pa nos mes y pa nos famia door di tin nos seguronan na ordo. New End Assurance ta cla pa asisti bo cu tur informacionnan. Nan ta un compania pa tur dia y tur situacion. Bo por yama nan, bo por comunica cu nan via nan social medias of pasa personalmente na nan oficina nobo ayanan na Camacuri. Y tambe Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. No perde bo tempo, bay na Cuts and Curves y move pa e miho version di bo mes. Shownan esey tabata tur nos noticianan pa awe. Danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas den noticia. Compaña mi un bes mas mañan diesdos or di merdia en punto aki mes na Canal 90. Cu desde trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo sigur. prioridad. New India su compromiso ta brinda bo e mihor servicio pa seguri cas, negoshi, propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo siguridad ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.